Na, sige ko. Sige ko. Ala, pitikit, pitikit. Apiya siya tawag kapitan, na bayaran ko saka. So tigin sa di ko na papangandaman. Ko tariman o karinggang, dapat sa igid sa mimbadan. Adi ko na pangga. Dagadan, kayang pawamakilas. Na pagabay sa unod. Di ini kapalawagan, kaya nin pamontidonan, manalosan so diyat, kado Giyangkoto i kababatalon i tatap pagologan a pangolima. Aya na ina si sana o di na aya ni pantidon i mana makapanados a isa ni sa bolawan. Tebon na si di ibaton na si kapanimbaman i dolonan o radan i na gipanay. Lemon i ingkaya bola di ibaton i pagisan i sa tindeg a papanaosn ko kon a pipasribilang ko dn i apiyandopan. Makapon i pangolo na sa ratn na apiyandopan i oran di kana timodn a mahlok ko ndawan na haram o be yo kain a di ni papagnas na manabon na si dato no sna ano so tundo kan kana a pamakikineg ka dn a tondogan ko so maya. Rimbagan na kaginaya di salgi adn ko pamandapat ko biyano a matito na dolonan a radn i na tagadn ko silang i kapanimoonimona i tmbangin o sa walay. Sana takano mito na tatangkiri dn dadn so lalaw ni bantogn. Ka ndidindi ka satoln i sabarat ka o makebo psatol a satol ka dn sinatol. Ka makalaw ko bomanggang na sanin pakisamatn ko pisasandongan o pat ko kasanolan o dato a mandidindi. Doronan ka pasari sa ginawa. Ka adn kon san sondagi na mangawit a komawa makopa ko oyakp. Kapipandayan a solog na sinasalamalan na samoliling a bolawan. Na ingatan ka kabila sa kasangibo ka karoda na tanongan tanan so taw dini. Ande, ande, na pakineg ka sa mapiya na kaparokan. O so tig na, ya ko bo mabaliban na kilimpas. Kilimpas na odi ako. Kilimpas ako. Pagambang pagtinompi sa pambalibasa ko. Na mbayokan ko mambo. Sa kiliman a kiliman a kiliman kano asar a kiliman ka kadn kano kalimbobangan on. Ko hadapan i di bton. Sa kiliman tano ka bo di ko di dn pamikirn i kasarindon o snang a basi di bo matamat i paramang sa slangan. Ka inalam dn ka kano kadowa na di bton. Na solat kano magrib langkalalakaw ka dn. Kano kapanamantaman ko harap i di barsn. Ka solat panotol ka bo ni odi pamandapatn. Ni kasalga alongan. Na milako sa manipis i di bo kapangagian i Koran sa kabontaran ka inalang a sini ko torimbang o di barsn. Ande, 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 sa amin. Matamatani paraman sa slangan. Na aya da mabaloy pandi so bitoon sa porakan. Ada matanto a pikil. Na sinang ko so ponay ko lipongpongan o palaw. Na aya Aya makasinengko a kanogonin so laod ka matag masandang-sandang ka di bo ngka pagawid a katinindeg ano katangdiri. Na siya saya katamanan i di bo ngka pang. Na iya ni korang sa kabontanan. Na aya mabaloy pantala so sanang sa bonggoinan. Na da magetapandapat. Na patangila manako sa sorimbag so ponay. Ko ampampangan o palaw. Aya ni makasinengko na dowa ni so bokoro da ka matag mapangingilay ka di bo ngka tarigabang ka ina abe na bolot to di. Ade, kapira ginawa gilay ngan do. Papayag so alongan a pasabang ka di da makasarindaw. Kagandari di nga palaw. Ndo panggogona so senang a pasarindaw ka di da makanggogona ka kalatan a bokoro da di. Ade, na ina angkoran da peden ka kagin. Makam. Kasalay ni apa ko bidalgas. Akang a piterang ko. Na opama ka pembiro ka ko kasabana o bagaw. Na talangka den pembiro ka ka ndo ka bo pembiro ka ka di ako den kabiro kang kalamota da di mani ka di di. Ande, na o siya sa pagundara ko katan. Pili na ina na so kata ka pagundara. Kando ka bo pagundara ka di ako kagundara. Na ka makawadi mbalingan. Pakina ka sa mapiya. Aka mbayokan ko seka ko ibaratan ko seka. Sa da ka be pamolaka. Ka di kena da mambayong ko kolawan i tig iyan so intan a pembayongan ka adam pandani malaw a pinanto na boisan. Tampo da ni mambayong. Aya ko kakinasanat. Oman i bo na ilang ka so ilman a kanggaling a di bo makatakna. Ka oman i pambekena na salako bo na kamoti ka oko pani mambala pakadara di madakatanto ko na minang da sa romba a siradan ka di. Ade, na ibaratan ko sekan sa olay. Apim. Si mayo na na. Kena dama si mayo na no intan na pun. Si mayo na sa kano pagan. Ayan tos. Intan a pun si mayo ka aden di ni katembo. Apanto na balabagan. Atampo da ma si mayo no intan a pun si mayo. Kaya ko kakinasanat. Na oman i patakna ni katanto na lilingay. Adi bo makatakna ka oman bo pambekenan ay isa den a kanayo i maombal i magilag. Na gagagen di madadakatanto ko na minagada sa ron di dinde sa radaning kariyo a dadi. Ade, na kagina di madadaga so salako den. Na kamoten na mbayokan ko seka. Sa aya lapal o bayok. Na opama ka panganon. Na sogat ka den panganon. Ka ndo pampekataya i gago ko sa kanggaling. Ka timpo a gay sagona a kalawang den so pikir a ongkir den si pandapat. Na pisampan so paganay. Na pepangagi sa hadat a dangka kapangonoti. I magisa ta sa sangka da diri. Ana bini ko lagen kidi ko mawa. Tanggalenga. Ya ko kakinasanat a di de tapeng. Rondangan ka ayan gimbo. Tanggalenga. Lambit a kowan sanat. Aya bo kapagali a sayo a sangka saig. Ka makadirombos Tanto da aya tamakin sanat. Tanto da manam silamig a kana bimbana salakaw kana lapisan so gini sa sakalatas pipandayang dini. Andi nga na pakineg ka sa mapiya ka sa kiwan niya. Isa na, di kena ko mapanto. Na kena ko pesamili. Na mapoka ko remondang. Sa da semagad a bintad a di sendidindi a di remon penirodo ba sa kangoda na ginawa. Kaya ko pamontineng. Imoliya ko sa walay kaya ko bomboli ka san so ama o manga wata di. Ana sida tonolesan. kandadikanan. Di dn kasongkalatan si rogo a di katembo. Na pepagizan ko mona. Andawan a kasabap ka bantolin i mimbago sa di nin palangidan dn. Andawan a kasabap ka bantolin i mimbago sa di nin betad ko mona. Pakapantolan ko bo ko bantolin i mimbago. Sayang ka sa pagayaw ka mbayokan ko seka sa takolang sa obay. Pagaring ka sa salag. Di dn mana so mona a nangindorong i gagaw. Pakatontayan ko man i apiya pamitobaki sa kagentang ko langit a di ako nengka ilabi ko bago bantay a dato di. Andi di ende na takolang sa obay. Saling ka sa papatakadi. Ida man so pagadi. Ana ko di lang kono. Kapag kasabotan ko man, sold ko dato sa Rex. Apiya pamitobaki sa lapis ko bo ko roda di ako nini silalaw ko bago tali ko bo. Kagiya kakaslay di ako nini silalaw. Mbayokan ko mambo sa 50 ta mamot. Kagiya mamot ka dn ko di anan o darimbang a todn be tgli ka katobo be kori sangka. Mana mana misaki. Talani ka panganon ka kna bagi a okol. Tanda na kadnan na mawatan a manggola i makapasang ka dn ka ko pizyo no pasodan di. Andi di ende na takabola ka talo. Ya ko di kasabotan ka makapasang ka dn ka ko pizyo na pasodan. Nggolaw so di sangkoli na on na karodan. Na kagiya pmbinozod. Ya ko di pasawalan ka makapasang ka dn ka ko piso ko lamalama ka mombo so so binarosan. Kagiya pmbinamola ko popoon a katnggawan a di. Andi di ende ka kagiya katawan ko. Sana ko makarodan. Sakit ba i babaya tmindg mayan ako saka. Uridon na ginawa. Kasaki so kambayokan. Mana ko bo na nompang sa awang i panambolan. Tatambo ko da bibina ka taradasi ka sa makaya pakakowa i pola a tatap pmbabalawag. Kadn a saki a taw, mabaloy a totoran, saki kambinaligan, mana ko bo na gada sa awang i 2 kilo. Darolong da olinang ka bo so kikapala nangkaya pakakowa i tark a tatap bo pakasndad a di. Andi di ende na saki dn midowanin, saki so kambayokan sa mako da padiyan ka sanaya bo so ampik. Ya ko na koba-koba, sayon sena baloyotan a, sayon sena isam. Ya ko kasambani tiki di tala togalban na dari tala salakaw. Saki kambinaligan sa mako bo da silang o kapala simping gabonan a di. Piranda agi tamago agi sa kapin agi na. Wala mi gagi ko seka masalam ka ibarat o masagit a do ka bo mpapapaya ka di dn kapangotoban i masagit sa libotan ka angati ba. Ano na pira ginawa ami gadi ko seka. Maano na kadagan dari kaya ko sa do ka bo. Papaya ka ibarat tano giya maari dn kapagimaman ka na tanto dn imam. Ano na naya ko pasasangilan aya makakowa ko amal a tontot sa ilmo pepangabongan ko gedi. Ya makakowa ko balas a tindeg sa sambayang ka kano kono. Na kamal a dowa na misambayang a kena balas ina ko alogat ina pantiya di. Ano na na kano kono. Hindi. Hindi. Araw mo na pzambayang a di bagi beras a ba. So sakn a isa dn na, aya ko kasagobay, di makapanompoka kon. Aya ko pamontinoon, di agolay so pandad na kadosa ta sa kadan. Di na kandoaya ko na isa kinakon. Aya ko to isa kikatompoka, isa kikatompoka. Lagi a poso nga masakit. ago poso. Kami para sa misipat sa apo na mandorokot. Ka manga alandoy kembali. Di pangganataya tanan. Na papagisan ko sekano inden i tangkapangka. Sa matag a tapak a pita sa payogan tongigagaw ka da pon a matarangad o ontay pakagomakad ko sising a irong ko pan. Olo a ganding a magisan. Matag a petare ko da. Agantong i pamikiran ka da matanto so gagaw ka da pon a kagomakad ko sising a irong ko pan. A sinadol sa samaya diri. Ante, ante, ante. Apiya ta makapita sa tabon ko. Sa bayo kena niya be bungka bili. Kena matag a bayo ka katotoma bo sa langit. A semala sa panto ka na mokit sa pakenalan. Adi panto ka na wata ka panto ka na bagoto. Matag a niya panto ka niya be tomireng a bayo. Apiya totoman ako niyan. Misa lompit a wata a na balak ko sa nganan. Sa omasagi ko seka. Na isosi ko bo mapas. No ente mo na mindato sa kano pagalay sebang. Ande dende. Aya ko kapangingisa. Na ona tontayan kano ente mo na mindato. Na ipangingisa niran. Ente na katingga mo ko sising a salan sa mo tamasigi pansabito na mona sa olan-olan di. Ante, na kaya ko kapangingisa na nabi. Na abili ka sa kapaganataya ka. Alakad ka sanggot. Mingkading ka makena na sangkabomba mataman sa kilo-kilo den ka matag a mopisi pori tadi ka makasapari. Makakina tonten ka na dapat mara. Kaya tiga ka kamana ta ko madam na parang. Da ko den na soladan ko dang. Ato sa Rex na, ando so rimbangan ka. Mana bon si dato no, sendo so tondogan ka a pakatatayan ka. Akiteng i sa patayan a isro ki sa ko diri. Ante, di adi, naka sa kiba niya isa di lagi ni sasa. Maya ko na ni, tampo ko paninggaling a iteng ko sa patayan. Kagiya katawan ko i di kena mabotong pongiran da ba kapagari a ipamolimbal tabo sa karido na ginawa. Toko panisoratan. Na iteng ko sa patayan. Kana panontotan ko ged. Di kena mabo paranda kiran da ba kapagari a sangkowa pesinan ko na ipamolimbal tabo sa karido na ginawa diri. Makakina tonten ka na siyasa. Sango ko pelo ako. Mama sila pula po amina teni masilan teni. Ako dan sango ko teni. Pai, taw re. Ito din, soki ka on. Pai, pai, pai. Ay, pati na, cellphone. Panonotol. Saki manami tamira. Sige, mama ko. Nan may batag di ka makajidita. Makatika ka mapabungkal. Kamamungkal ko mambo sa tinago. Oh. Langon o kataga ko niyan ko mambo niya sa isa lagi ka pabungkal. Iya kagami na mata ko ba niya di ka makilay. Wera gilong ko ba niya binombal detector. Apa enda ini betari ni tago, maturi na pala. Oh. Timing a tamamboan. Sayang. Sayang. Da ka manganda. Basta miyabega kini ko kapamunggawan iyan. sangkana. Ari na makawi, wa katawa marimba. Ana makikor. Ay, so balimbagaba. Ako ata, kami ka maagiring ko na so mangona si sangko. Uway pang lagi sa maya sangage. Nawa. Sanday pagampaganay, apaganay a mindato ko, ganggaino pagingaten, aya ni ka ako ito, sa mga ginagawa ko din, na nambibukan sa amili, kanate. Nena, katimo ko, sisingasalan sa ako, ama sige panasabi to, namuna sa lano lahen, kami kagagata, wako ako, na maninasalan ako, sa nambim, sa pili, kana saki maka, bumaka ko sa pili sa libutan, sa maga-maga mapita, apa kinagkarilang, kana sana, na ibani, sa nag, aya naman na tiga, na sama-sama, di mangulas isa ko, na natawan ko, ada na miki, ligo na laya gasuki takma, gaganat sa manin, na ini ulo nabi, so paganay mindatong sa inere sa Pilipinas ko, ganggaino pagingaten, aya mana katingga ko sisingasalan sa amot ko masigayipan, asabi to, amona sa wala wala, na uyak ipasen ko Kadnan na marimo, Tuhan ada ko sa mga ina na aya ko, na tawad ya mana katingga ko sisingasalan sa ko, tamasi pansa namuna sa nao, olan-olan, apaganay a mindato ko, gatalo pagingaten, kaya ko na, atuntayan, na logo nga sa pagalatan, na paganay a mindato, na soda Raja Sulaiman, na pagampagaga, anay demo, na kimolay ko sa Sunday, ko da talo pagingaten, na katusan mo na to keko, kapiya di pagamanen, na sumay makinorang, na makagamanen, na kanabi bukal sabili, ikakagamanorang, endo kagamani, sangoko. Pikiyata pati kabaroman. Iyan i mana apa, pajal ko ni babaya ni oto. Na mabawas ko pa. Na mapakay mamongka ko. kapamamongkar. Mata ko ngka na daya na di ki pakambolonga. Ogaid na imbata ka na kamawasa Adam. Kagila saki ba niya, minda ko masipat, ino na grana ko na kus, kasaban na lagagaw. Agawa ka masino di talo ko na nako ka na ini pasa di lalan. Apiya kena ko sising, sising sa Maguindanao, a tegal ko sising, di ko makuwa sa linaw, ako ang ko sa di Manila. Kagila ka tawan ko di kalido na ginawa. Di makakalibanan ko kuwa sa di ko makalibo-libo ka mo. Di ko ina mapalaw si pagitagi ginawa kapatiting ka pa sendiri makakamutan puri kamutan ka normal. Ya ko pangiginawan. Ya ko paninindgan. Ingkaya ko masipat. Sa mapipil sa lagas ka man na yo sumpa ka pa sa mamot, sumpa ka pa sa natiting ka pa sa kunini makagamutan ko man. Kapagay makasangol, ah. Kaya ko kapambaribag, katiting ka pasang, iginawang kano roma, siyasakad sa bonay, aya ko di pansawal, kamayan so Jibril ko papasan o masigi, kami tindeg so Nabi ko pansudan na darimbang kari ko makagamot, ali kamoten kano roma di. Kala o da katamanan, mito sa pikir ka, ibangan siran ka, imalagad a pagpikiran, imambasaladan ka, katibongan taw na tanto, imangatandayan ka, mosalan a taw na ito. Ada ka pagdagada ka saki so mamandapat, apiya apa na mangkula di pito mo na pura tawan tubo-tubo ko pudi. Kamagisa, kamagisa. Makabuisa, kakuharapan o magagawa mo, da ka pun sa tingin na diri. Sa kakapasang. Da ka mali pumuti na di ka maya, pwede ba matali to? Kaya arin kira mo ka sa ginawa, kakatawan, ka di pagkuhan ka. Mapalaw si pagisa di ginawa. Sa aki ba na isa na kena pempangandaman si sakatindeg-indeg ka da bo na kambidaya di kagedang-gedang nami. Gani ginawa nami. Gani ginawa na sumintas maparisa ka na iwa ka bumbalani. Ugaid na normal na naka. Tumanan i manga ginawa ko niya. Sa dalan a solotan talon, ikatampong a manayo, kagawitan a mamot ko ikambinalato, kay kaden sa goway dengka. Ogaid niyan imbantang, o siya sa pamikiran a kajisinasangan ko kadosa ko sa Kadnan. Ya ko pangangabongan, kambinaligan ako sa aden a pendodolobang a aden di pakalobang. A sabad a pelebagan, a sabad a pelantengan. Ya mawaka magola, masogat a tana bayo. Ka adn a pmbasabasa, ka adn di makambasa. Aya dn ko ampanondn i gowang kano basa ka, ka aya dn di makambasa. Ini, opama ko kapkan, aya dn kasonggilingan a mapait pan sa paliyan a lami sa patawayo a mingkakatapangan a di ta kan sa lomanan ka ginagawa ka na anak di. Di ka, ogaid i normal na kadarasa. Dolanan, makatawan ko pamikir. Ida dn a mondo na sokat. Ka matag a mapanganon. Pagisan i ginawa sa kano goni so lanto ka di ta madali ba ka tinindg a nakatan. Matag a mapanganon sa dowa nin so bokolon. Ka di ta kapangolang ka inito na boled to. Boled to. Ogaid i niyan bantang. Di manalido sa dalem i tinindg a nakatan. Opama na patn ta bo i kapagobida lgs. Ka apiya katawan ko i tinindg a nakatan. A mamikimiki ako sa apiya aya ko manggola. Iya ko kapagilong a na tomitay sa boroto a mokit sa baratokay. A mananggap sa tontogan a lami ko ka apalan i odsaran a boroto. Lami ko ka sendaran i tinindg a nakatan. Ka asar ka pamobolan o mamoda si sanggoko. Asar madkali o ba no mama si lapo-lapo. Ka di marpopolingan ay. Ganatan sa ganatan a pagkalaya mangko sa apiya ndawa bokol da lain o pagkaligowa. Apiya katawan ko bo i tinindg a nakatan. A lami ko ka apalan ka asar ka pamobolan i odsaran a boroto di. Kaya ko bo ginawa sa apa. Galakan. Tamboyan i ska pula, ipantali ko sa ginawa i mangoda si sanggoko. Gani a pamonsoni ko a opama bo kapalay. A di pamon a pagtamanan. Gaya ni na pagiginawan. Opama papuntos na betowan ko sa ngala. Aya ngala na pare ko a polot a tinotongan a maitng gay da polot. Bnar ka tinotongan. A pantali ka na bnar ka italan ko sa ina sa iyokit ko sa salnag. Ka apiya katawan ko i tinindg a nakatan. A bojoran ko sa pandi ka asar katawan a taw. Di dn a kapagawida ka adn a pnggogoma ka mangoda si sanggoko di. Na ndo pan si Norman ya Mustafa. Na mipasa mitsipat. Apila tasan talaga. Tambo pan kaya babay. Makalim pngganatan, maya sa ginawa ko. Mumbal pn sa dawani, mangumbal sa dalinan, sa rari ko katalikodan. Aya na pngginawan, ay nalilindi, nambil bungkal sa bilik, nakapnggara-gara, kapasiya, pamangula, tinggiri panang katena, makapapikir ka pon, sabi ka sa pangkaw, pagbuka sa tulong, yan ka sela-sela, kami ka sa kaluman, aya na mapalalayo, mabungkal ko so bilik, kani marpopolingan, mangoda si sanggoko, na di manamanda sa pangkaw, na di kemiya sa samaya, panalang sa kenas ka, asar di ka kena tano, matibo ko nga babay, apiya ko ka kena tano, bala dan ka, na karaman ko ka menturi si malaw di ginawa, andiri, mangangala dan mako, andiri, bana kaya kang bulan ni pakamita da tamana ini sengge ko seka, salangon na pili lang ko, mapaya ka dumasulan, ni pesa ipakiti, ya kana ko kalaki, mata ko ba masidaw, patola pa ka mamo sa manga ginawa ko niya, andiri, ogaid i Norma, minta pikil kuman, timbangan ko 10, ikan di ginawa ko lon, ya ko kan di ginawa, amo kan pangkan palaw, ikan pengkaline ko di ginawa, ka mamut ko adi. Dingin di. Ato mo masakit ayan. Apiya matang ganata. Di ginawa tano Norma. Asaki pe man utoma. Sa di nga kalipatanan. Akalimo-limo kamo. Sa kaplalato ng kano prime kaplakaw ko kauladan na ingad. Anda ka bo tompong sa makayawan a samling ka makapanganom ka dn sa kalido na ginawa. Kalimo-limo kamo. Anda ka bo tompong sa makayawan a samling ka so pkalangan ko. Aya na ka mapanganom na di tagi pndalambe. Ko masa ka piya magataas sa burat, mira ko. Ila, kalogo ni nano, maka di tarapakambulunga, ima, takapengganataya. Aya ko a singani, apiya makapintada. So tadem sa pinodo, iyan di dadagen sa dalem. Andi, so tadem sa kanggali ka di gadong kemoya, kaskasi ako sa ginawa ko. Ikini basa di badan, apiya ndaw ra makandaw ko, mbala-bala pingeda, apiya ndaw panama motor senang di kalepengan, ikamu tengkano rema. Di ko makapanamot i mala, ya talail. La ilaha illallah. Masuhiling a tabaka kagila, talaga panapati pembekenan pelibon sa dalem malika, daga sa ginawa. Mana si Dato Sari Sando, sulimba imo. So lago si Dato no sa pamangingilin ko, igi panakadana, kakawitan na magaw. Ari, makapakaya ki pong kakena ki pamatuwa, makajasanga ki pong kasaki mamuisani, makarepetelan di mangurura si sangkoko. Ari, Maso ya ko manggola, mabangkas binatanto a pisa sandongan o pata pinalo di pandita kaya ako mangginawa. Pamari ba pandira ka sumami pasandalan ko amano magawa ta sumete bita mamam. Kemandang sinsaya na manggola, siyempre makasanggolay ni usang ng kambirin. Ikalimo ko ska sa mindong a pangkina, labi lawan ki ama amo na pan sa badan ko. Ya ko paninidega, aririndi, ginawa kano rema, dundangan anak ko nangka, ya ko pamatadan na babago pa na pansuko na bago pa mumpalaga kanya pambakina sa wagi kina pasada tuni. So pagkalangan ko, so lago na to sari, agana ti sogi-sogi, banga ginawa na, hindi pagkakanan na, ani kagawitan na mamuta. Ani ini basa ibana, makawingan ko sa kasa, agana do sana huti. Inggarandi a kasari ka kasa kita ganito alang-alang kira di man pupulingan na eh. Aya ko pamikiran na babago pamplaga. Bago pampagano sa kapaganar pagpagatar. Sana ngorban madakl ka pnadi si paninsana o mata kasirapan ipinda ka pana bibila mata makasongiling sa mandar bibila wata na gatasan ko ni bibil. Kami kasi sambo ko umpama ko kapagkana o mangko kasirapan. Aya kalatiyan, manarapan, pamangkani kapagkukul, kandara, Sabay ka mano rama ka di ko gid makagagana pakambabag ko asa ko kapunan sa lingay ko sa. Mabo ka kiyari na kaning kagula ko kapatar pakole ko sawari ama kambabag ko asa ko kamadidilugo ko gid ginawang kano rama. Di ko rin kay mamanan. Gagatasi ko lang bo makajalimbata ko, empat wimiga ko makadaan, matabibi ko kaya ko, matabibi sinor, masaliyotan. Makababakas, tabo pakita sa manisan. Kapagoda sa ko pangsandi mali na sugatan de lo tumagatagan di ko kapagakala kali bo makalokalo no makanda no na tepon. Ay, hindi. Ya mapiya kapangana sa maliwanag a tato. Agam-agam ka ko saya ka di ginawa. Ay, hindi. Ibalata abada sa kapamuka batari sa kangoda na ginawa. Ay, hindi. Ya kapani ino ino sa mga tuwa kena ya bukan duri di betapa sa dura. Mapiya sa ko bentaw ko bari rasa ginawa. Ama ka bari ka duri. Ay, hindi. Ako ba ko kasangori kasama ya ibang oras sa gulo. Batori kun sa wali a di ko kira pantologan ka aya na ganda bibi a mangoda si sangko. Nakapanggana-gana a tigil ka na ina ni kabasiya da mo tipo aya ako naman sa bungalo sa kapagari mataman. Andi indi. Kagi ya sa iya ya ako ba ino ga sa maka maka mapita. Ya ako pagpagila mo na maila mo na magaw. Aya ni kakapatan i manalayo sa nono ka igana sa sababa na tamanan sa 10 dali ko alang-alang ka ilayos ko kumampot. Nakamangadam ka di ko sa kamatika anang kapaas ko nina. Kahit wala ba sweetheart, ah. Importante na grama ka ko ni mahal ko mamos ka. Sayang a wata ba niya. Masulat ko Dato Sani, sayang kapot na liba, masulat ko si Dato Nor sa diri. Nande, dengan di, na sampai sa tundubin, kada na mo dola suka, kama-kama, Ako na, so mapikin na tandong ini. Dengari, na mata ko pangkananan, na kadiri kaya ko, kadiri mo ito no, kadi ko mandiri lugo, kami kasi no rama, asa de mo salamukan, ari ko mawata pilay, ang balagandam ko, maso magadalo ko, sa tadong ko sa ladong. Ako magadisgrasya, pamangkin kay Bidya. Kaya pamangadam ka, da sakit ko. Kasapolo ka mena, asangi ko iroyo, katakataka peko, tiga ko sala ka, kanya mara mapiya mama, amariri sa mamo, kama pakino sala, kama lagan kaganatan, kama kakalan depinge, kalang. Dan so iya sige den papendayan, apa sembaka sa kemen, saya tak giginawan, aku mentak paganay, ada apa na makatulog, kamani sa kaisa, kamani den sa dalemi, di nagayon ta sa saleg, sa di ta mangkasipatan, kasi ako sa kementan niya, haji. Da ka makasipat oto la. Apiya nakasipat ako. Kasokol na kami nila. Kamana matuna sa diri. Nande. Deran kasulada ko na. Ato sari saya kita kang apa. Dari di sulada ko si Dato Nol sesampe sa nato. Dawin den asa basa baritu. Sariku agon dai. Nesen ko nagan di ganin kamapaya kesa. Ganding nagan ima ko na pedatep. Kakena alukan. Ina tapi kayan di nasya ke nasa langko manguta peluang. Siyaku dem barang isang kunang aga ani kude. Okay, pagbigyan.